פיין, אונז האלטן דא, גייט אנהייבן פרק חזקת הבתים. חזקת הבתים איז נישט קיין פשוט'ע פרק, ס'איז פון די פרקים וואס מ'לערנט אין ישיבה, די heavy פרקים. די בלאט וואס מ'גייט היינט לערנען קען נעמען חדשים אין די ישיבות, און ס'איז טאקע אביסל א שווערע בלאט, די גדרים מ'דארף גוט פארשטיין און גוט אדורכלערנען. so, א קורצע הקדמה. די נושא פון חזקת הבתים איז ווי אזוי מען establish ט ownership אויף א property. יעצט, ווען ווען איך נעם עפעס אוועק פון דיך, right? דו טראגסט א זייגער און איך שלעפ אוועק די זייגער. יעצט בין איך א גנב, וואס בין איך א גנב? אפשר איז מיין זייגער, ווי אזוי, פארוואס איז עס established אז די זייגער איז דיינס בכלל? איך קען דאך זאגן אז עס איז מיינס. סאיז דא א געוויסע חזקה וואס דאס זאגט אז כל מה שתחת ידו הוא שלו, אז עפעס וואס דו, עפעס וואס דו האסט אין דיין possession איז דיינס, יעצט אויב איך וויל עס ארויסנעמען פון דיין possession דארף איך prove ן אז עס איז מיינס, און אויב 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 טו איך דאס נישט בין איך א גנב. יעצט ביי קרקע איז קענסט דיך נישט קענסט דיך נישט possess ן בעצם א קרקע, קענסט נישט האלטן א קרקע אין דיינע הענט, right? יעצט פון דעם אז דו זיצט אין א קרקע איז דאך נישט קיין ראיה ס'איז דיין קרקע, ווייל דו האסט נישט קיין grasp אויף די קרקע. so ווי אזוי establish ט מען ביי ownership פון א קרקע? so די אמת איז ביי קרקע וועגן דעם דארף מען האבן א ראיה, דארפסט האבן proof, meaning מיט דעם אז דו ביסט אין די קרקע איז נישט קיין ראיה אין די קרקע, און פארקערט דו קענסט וואוינען אין די קרקע אבער אויב איך קען prove ן אז איך בין די לעצטע owner פון די קרקע, איך ברענג עדים, איך ברענג א שטר, איך ברענג עפעס וואס וועט prove ן אז דאס איז מיין קרקע, קען איך דיך ארויסטראגן פון די קרקע. יעצט, אונזער פרק איז, די נושא איז אז אז ס'דא א קאנצעפט פון חזקת שלש שנים וואס דאס זאגט אז אויב ביסטו אין די קרקע פאר לאנג גענוג איז דעמאלטס קענסטו זאגן אז אז איך own די קרקע איז דעמאלטס דעמאלטס basically ווערסטו די מרא קמא ווערסטו דער וואס די status quo איז אז דו זיצט אין די קרקע. meaning אזוי, מ'דארף עס אויסשטעלן, ווייל די די גאנצע conversation פון אנהייב ביז סוף גייט אריינקומען אין די גמרא. יעצט, איז דא דין תורה, איך בין די איך בין די previous owner פון די קרקע, right? איך בין די previous owner פון די קרקע און איך קום און איך זאג אז דו ביסט דו ביסט אין די קרקע שלא כדין, ס'איז מיין קרקע גיי ארויס. איז זאגסטו וואס ס'איז מיין קרקע. יעצט אויב איך בין די established מרא קמא, קענסטו נישט סתם זאגן ס'איז דיין קרקע, דארפסט דיך מסביר זיין, האסט עס געקויפט פון מיך, האסט באקומען א מתנה, whatever ס'איז געווען, right? so דו זאגסט, וואס הייסט איך בין דא ווייל איך האב עס געקויפט? פיין, זאג איך, דו ביסט דא געקויפט, דאס ווייז מיך proof, גיב מיך א שטר, ווייז מיך evidence אז דו האסט עס געקויפט, און מיט דעם אז דו האסט נישט קיין written evidence אדער די עדים וואס זענען דארט געווען ביי די transaction, דאס איז א גרויסע לאך אין די רעדער אז בעצם אז ס'איז דיינס, right? וועגן אויב ס'איז דיינס וואלסטו געהאט proof פאר דעם, איז דו האסט נישט קיין proof. בעצם וואלט מען דיך געדארפט יעצט ארויסטראגן פון די קרקע. ווייל again, דו האסט נישט, דו possess ט נישט, דו האלטסט עס נישט אין האנט, און דו האסט נישט קיין proof. און דאס וועט טאקע זיין די הלכה, מ'גייט דיך ארויסנעמען. אבער אויב האסטו proof אז דו ביסט דא געווען פאר דריי יאר, און דו האסט דיך, דו האסט גענוצט די קרקע אזוי ווי די באלעבאס נוצט עס, דו האסט דו האסט גע harvest, דו האסט געוואוינט אין דעם, דו האסט גענוצט די olive press, whatever it is ווי אזוי מ'נוצט דאס, און דו האסט דאס גענוצט פאר דריי יאר, דריי פולע יאר, איז דעמאלטס איז דעמאלטס האסטו קובע געווען א חזקה אז ס'איז דיינס, יעצט ביסטו געווארן די boss, און ס'איז לאנג גענוג אז יעצט שוין נישט דא קיין טענה ווי די ווי די ווי די ווי די paper איז, ווייל ס'איז דא א געוויסע amount פון צייט וואס מ'דארף שוין נישט אנהאלטן די paper. so די אלע זאכן זענען געקניפט און געבינדן פון אנהייב ביזן סוף, meaning אלע די אלע pieces אין די פאזל מוזן ארבעטן צוזאמען, meaning ס'איז אייביג דא א טענה אויף א מענטש ווען ס'איז דא א מרא קמא, ווען ס'איז דא א proven מרא קמא, איז בעצם איז די קרקע איז זיין, די קרקע איז אין איז איז assumed אז ס'איז זיינס. יעצט דו ווילסט דא טוישן די חזקה, דו ווילסט זאגן אז ס'איז נישט זיינס ס'איז דיינס. יעצט אויב האסטו proof איז יענע טאג וואס דו האסט proof איז גענדיגט, איז דער טאג האסטו deed איז finish גענדיגט, איז אויס conversation בכלל. איז די פראבלעם איז דו האסט נישט קיין deed. די האסט קיין deed איז איז נעמט עס אוועק מורא'דיג שטארק פון דיין טענה דו האסט עס געקויפט, ווייל ווען דו האסט געקויפט וואלסטו געהאט א deed, און די נישט דא אזא זאך א מענטש א מענטש האלט אן א paper ווייל ער דארף prove ן אז ס'איז זיינס און ממילא מיט דעם אז דו האסט די paper איז א פראבלעם, אבער די. טענה אויף א מענטש, יעדער איינער פארשטייט אויב איינער וואוינט אין א הויז פאר אכציג יאר דארף ער נישט האבן די deed ווייל די גאנצע שטאט ווייסט אז דאס איז זיין הויז פאר אכציג יאר, right? So איך מיין א גרויסע, אונז גיימער דאס discuss ן, איז בעצם דא דא מורא'דיג מורא'דיג אסאך לומדות, די שאלה וואס די most בעל בתי'שע וועג צו דאס פארשטיין, איך מיין אז ס'איז פשוט אז איינער וואס וואוינט אין א הויז אכציג יאר דארף נישט קיין שום ראיה ס'איז זיינס, ווייל ס'איז, נאכאמאל וואס הייסט? דאס ער וואוינט אין דעם אכציג יאר, right? So מיט דעם אז ער וואוינט אין דעם און ער איז דער בעל הבית און קיינער האט נישט געזאגט בו, און ממילא איז עס א ראיה אז ס'איז זיין קרקע. יעצט, איינער וואוינט א טאג אין א קרקע, פארשטייט יעדער איינער אז ס'איז נישט קיין ראיה, לכאורה, אפילו קיינער זאגט נישט בו, ווייל בסדר איך האב אים געזען איין טאג דארף איך נישט שרייען. כ'מיין א גרויסע חלק פון די חזקה פון דריי יאר איז אונז גיימער לייגן די line, ווי איז די line אז אויב דו האסט נישט מוחה געווען ביז יעצט איז א ראיה אז ס'איז נישט דיינס, again מחאה, אונז האבן נישט גע mention ט ביז יעצט מחאה, מחאה איז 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 פון די most important aspect פון א חזקה, די idea פון א חזקה איז איך וואוין דא דריי יאר און דו האסט מיך גארנישט געזאגט, און און קיינער זעט נישט ווי איינער וואוינט אין זיין קרקע אזוי לאנג און ער זאגט גארנישט, און ממילא יעצט ווי לאנג? איז אויך א שאלה, right? So די אלע מיר איז נישט קיין שאלה, די תירוץ איז דריי יאר, אבער איך מיין די אלע זאכן איז א line אין די sand, meaning מ'דארף דאך לייגן א line anyway, א טאג לכאורה מיינט גארנישט, די הונדערט יאר איז דאך זיכער א ראיה, אויב דו זעסט מיך וואוינען הונדערט יאר און דו זאגסט גארנישט, און איך אקער און איך זיי און איך נעם פירות און איך בוי buildings, איז דאך זיכער אז ס'איז א חזקה, די line איז דריי יאר, און און די, meaning וואס טוט אויף די דריי יאר, אויב דו קומסט און מ'דארף דא האבן אלע די pieces פון די puzzle, אויב דו קומסט מיט א טענה, חזקה שאינה בטענה איז גארנישט, אויב דו קומסט מיט א טענה איך האב עס געקויפט, און דו האסט נישט קיין evidence, אבער דו האסט דריי יאר געוואוינט אין די קרקע און יענער האט נישט מוחה געווען, איז די דריי יאר איז א חזקה, ס'איז א חזקה של שנים, ס'איז א חזקה אז די קרקע איז שטעלט אוועק א חזקה אז די קרקע איז אין דיין חזקה, אין דיין possession. Okay? דאס איז פארשטענדליך? פיין. יעצט. אין די דריי יאר דארף יא האבן א צעטל. ניין. meaning איז יא, איך קען דיך ארויסטראגן. וואס הייסט חזקה מיט א טענה? די טענה איז איך האב עס געקויפט. ניין, ווייל איינער קען קומען זאגן, וואס זוכסטו אין מיין קרקע? איך וואלט געזאגט, וואס הייסט? איך וואוין שוין דא צוואנציג יאר. דאס מיינט גארנישט. וואס הייסט דו וואוינסט שוין דא צוואנציג יאר? meaning ס'מיינט absolutely גארנישט די ווערטער. נישט נאר דעם, ווען איינער זאגט איך וואוין שוין דא צוואנציג יאר, איז לכאורה דא א געוויסע פראבלעם, ווייל ער איז מודה אז ער איז א squatter. איך פרעג דיך, איך פרעג דיך, פארוואס וואוינסטו אין דיין הויז? זאגסטו מיך ווייל איך האב עס געקויפט. וואס מיינסטו? יעצט, א חזקה שאינה בטענה מיינט, איינער קומט מיט די דריי יאר, מען פרעגט אים פארוואס ביסטו אין די הויז, זאגט ער ווייל איך וואוין דא. זאגן ווייל איך וואוין דא איז א מיינט א חזקה שאינה בטענה. דו דארפסט זאגן ווייל איך האב עס געקויפט. וועגן אונז ווייסן מיר ס'האט אמאל באלאנגט פאר יענעם. וויאזוי איז די קאץ אריבער די וואסער? דאס דאס איז דאס איז די most important parts פון די גאנצע שמועס. חזקה איז נישט דא צו replace ן די fact דיין טענה. חזקה איז דא צו זיין א ראיה צו דיין טענה. אבער חזקה קען נישט replace ן דיין טענה. דאס הייסט אין די דריי יאר דארף ער זאגן אז כ'האב עס געקויפט? ניין, אין די דריי יאר בעצם דארף דארף גארנישט זיין. דו ווילסט וואס? דו ווילסט אוועקשטעלן די חזקה? דו ווילסט צוברעכן די חזקה? דו ווילסט אוועקשטעלן די חזקה, איז דארפסטו וואוינען און נוצן די property פאר דריי יאר כאילו דו ביסט בעלעבאס, און אין יענע אין די דריי יאר טארסטו נישט האבן קיין conversations מיט די בעלעבאס בנוגע די ownership, נישט נאר דעם, די בעלעבאס טאר נישט האבן קיין conversation מיט קיינעם וועגן דעם, ווייל אויב די בעלעבאס טרעפט אפאר מענטשן אין שול און ער זאגט דעם משוגענער האט squat מיין געענדיגט די חזקה, ווייל די גאנצע ווארט פון די חזקה איז אז קיינער זעט נישט ווי איך וואוין דריי יאר אין זיין property און ער איז שטיל. יעצט אויב איז ער אין בית מדרש און ער מאכט א ruckus וועגן דעם איז אויס חזקה. איז דארפסטו ציילן דריי יאר פון דעמאלטס. אבער דאס דאס הייסט א מחאה. איז א מחאה דארף נישט זיין דארף נישט זיין בפנים. א חזקה just replaces די שטר. א חזקה איז. יא. זאגט די הייליגע משנה. זאגט די הייליגע משנה חזקת הבתים. די חזקה פון הייזער, בורות, שיחין, מערות, יא, דאס זענען אלע caves און בורות, שובכות איז די פייגעלעך houses, המרחצאות איז א מרחץ, בית הבדין איז olive press, בית השלחין איז א פעלד וואס פאר וואס פארלאזט זיך וואס וואס מען דארף irrigation, ס'פארלאזט זיך נישט, meaning מען דארף מען דארף נוצן מען דארף מען דארף עס אליין מען דארף האבן א sprinkler system, ס'איז נישט גענוג רעגן וואסער, איז פארוואס א בית השלחין איז אנדערש מיר שוין זעהן, ועבדים כל שעושה פירות תדיר, יעדע זאך וואס מאכט פירות אויף א day to day basis, אדער וואס מען נוצט אויף א day to day basis, איז דעמאלטס חזקתו של שלש שנים מיום ליום. פיין. יעצט די איינציגע זאך וואס מען דארף מברר זיין דא וואס איז נישט self understood איז די שדה בית השלחין. ווייל מען גייט דא contrast ן א שדה בית השלחין וואס דאס נוצט irrigation וואס דאס מאכט פירות מער ווייל דו קענסט וואסערן ווען דו ווילסט, און א שדה בית הבעל איז א פעלד וואס וואס פארלאזט זיך אויף rain water. יעצט א פעלד וואס פארלאזט זיך אויף rain water אין א פלאץ ווי ס'רעגנט נאר א האלבע יאר איז דעמאלטס למשל אין ארץ ישראל וואס ס'רעגנט נאך פון פסח ביז סוכות רעגנט נישט. ממילא אזא קרקע גייט גארנישט וואקסן פון פסח ביז סוכות, ווייל ווייל ס'האט נישט קיין רעגן, איז ממילא איז א שדה בית הבעל, וועט מען שוין זען א מינוט, אבער א שדה בית השלחין מאכט פירות מיום ליום, און ממילא די חזקה פון אזא זאך איז דריי פולע יאר מיום ליום. יעצט עפעס וואס מ'נוצט, עפעס וואס האסט איין harvest א יאר, איז א זאך וואס האט נאר איין harvest א יאר, איז די חזקה דערפון, meaning איז לאו דווקא דריי יאר, איז דריי harvests. איז וואס איז דריי harvests? אין אזא case קענסטו מאכן דריי harvests ווייניגער ווי דריי יאר, קענסט עס מאכן אין אכצען חדשים, ווייל דו קענסט נוצן די לעצטע דריי חדשים פון די ערשטע יאר, די ערשטע דריי חדשים פון די דריטע יאר, און די גאנצע מיטעלסטע יאר, דאס איז זיין אכצען חדשים, ווייל דאס איז אויב דו קענסט שאפן דארט דריי harvests, איז אין אזא case איז דאס הייסט דריי יאר, מה שאין כן עפעס וואס מאכט פירות יעדן טאג איז meaning מאכט פירות כסדר איז דעמאלטס איז דריי harvests איז קענסט האבן אפילו דריי harvests אין איין יאר דאס איז דאס איז נישט דאס איז נישט סתם ווייסט א בעל וואס פארלאזט זיך אויף רעגן חזקתו של שנים ואינן מיום ליום רבי ישמעאל ווען איז עס יא רבי ישמעאל אמר ג' חדשים בראשונה ג' באחרונה ושנים עשר חודש באמצע הרי י"ח חודש רבי עקיבא אומר חודש בראשונה וחודש באחרונה וי"ב חודש באמצע הרי י"ד חודש איז again א מחלוקת רבי ישמעאל און רבי עקיבא, דאס אלץ גייט מען זעהן מער אין די גמרא, א מחלוקת רבי ישמעאל און רבי עקיבא בשדה בית הבעל, meaning עפעס וואס פארלאזט זיך אויף אויף רעגן פאר אנצואוואסערן די פעלד, איז אזא זאך איז די חזקה, די חזקה איז בעצם נישט דריי יאר, ס'איז meaning ס'איז יא דריי יאר ווייל ס'איז אביסל פון די ערשטע יאר, אביסל פון די דריטע יאר און די גאנצע צווייטע יאר, איז דאס איז די דריי יאר אבער מ'דארף נישט קיין דריי יאר מיום ליום ווייל גארנישט געשעט נישט מיום ליום אין די אין די פעלד. איז אמר רבי ישמעאל במה דברים אמורים בשדה לבן, meaning ביי תבואה וואס וואס תבואה דארפסטו האבן דריי עקסטערע harvest דריי אנדערע יארן, אבל בשדה אילן, כנס את תבואתו ומסק את זיתו וכנס את קיצו, הרי אלו ג' שנים. אבער אז שדה אילן בעצם קענסטו האבן א חזקה אין איין יאר. פארוואס? ווייל אויב דו האסט, meaning אויב דו האסט תבואה, דיין גאנצע פעלד איז תבואה, איז דעמאלטס ווי אזוי שטעלסטו אוועק די חזקה? ווייל מען דארף האבן, די ווארט פון א פעלד איז דו דארפסט האבן דריי harvests. ווי אזוי האסטו דריי harvests אין א תבואה פעלד? spread out דורך אדער דריי גאנצע יאר, אדער אכצען חדשים, אדער פערצען חדשים. אבער אויב דו האסט פארשידענע אנדערע species פון fruit וואס דעמאלטס קענסטו האבן דריי harvests אין איין יאר, דו קענסט harvest ן די grapes, דו קענסט harvest ן די figs, און קענסט harvest ן די תבואה. די ניין די וואס זענען די דוגמאות? און כנס את תבואתו איז די וויין, ומסיק את זיתו איז די olives, און כנס את קיצו איז די figs, איז קענסטו דא האבן דריי harvests אין איין יאר, און ממילא וואס וועט אויסקומען איז אז וועסט האבן די זעלבע חזקה פון דריי יאר וועסטו האבן אין איין יאר ווייל יענער האט דיך געזען עסן דריי harvests און ער איז געווען שטיל און ער האט גארנישט געזאגט, איז אויב אזוי אין איין יאר וועסטו האבן חזקה. און דאס איז בעצם די משנה פון ח די ערשטע משנה פון חזקת הבתים, לאמיר גלייך גיין צו די גמרא, פארשטיין אביסל פון וואס מען רעדט. זאגט די גמרא אמר רבי יוחנן שמעתי מהולכי אושא, איך רעד פון די סנהדרין, וואס זיי זענען געווען די וואס זענען געגאנגען קיין אושא, בקיצור ער האט געהערט בשם די הולכי אושא, רבי יוחנן האט נישט געקענט הערן פון די הולכי אושא אליין, שהיו אומרים, מנין לחזקה שהיא ג' שנים. וויאזוי ווייסט מען אז חזקה איז ג' יאר, דריי יאר? זאגט ער משור המועד, ער לערנט עס ארויס פון שור המועד. די קאנצעפט לערנט מען ארויס פון שור המועד, meaning, ווי אזוי לערן איך ארויס אז די pattern ווערט established, אז ס'דא אז א pattern ווערט established נאך דריי מאל, זאגט ער זייער simple, אין די תורה איז דא א קאנצעפט פון א שור המועד, וואס איז א שור המועד מה שור המועד כיוון שנגח ג' נגיחות נפל ליה בחזקת תם וקם ליה בחזקת מועד, הכא נמי כיוון דאכלה תלת שנין נפל ליה ברשות מוכר וקם ליה ברשות לוקח. איז לאמיר שנעל לערנען די נעקסטע קשיא און די תירוץ, אפילו בעצם אזוי האבן מיר געשמועסט ווי יעדע זאך דא דא וואכן אין ישיבה, זאג מיר מה שור המועד עד נגיחה רביעית לא מיחייב הכא נמי עד שניה דרביעית לא קיימא ברשותיה, זאג מיר הכי השתא התם וכי נגח שלש נגיחות הוי מועד, ואידך כי לא נגח מאי לא משלם הכא כיון דאכלה תלת שני חזקה קיימא ליה ברשותיה. סאו די גמרא זאגט דא איז אזוי, אז ס'איז דא א אקס, דער אקס איז א תם, וואס מיינט א תם? ער צאלט חצי נזק מגופו, דאס איז זיין status, א תם מיינט ער איז א אקס וואס אונז assume ען שטויסט נישט, ווייל מען לייגט אים אויף זיין פריערדיגע חזקה, יעדע אקס ווערט געבוירן מיט א חזקת כשרות, און ממילא ער איז נישט קיין שטויסעדיגע אקס, נאר ער גייט זיין categorized אין די חצי נזק מגופו. bracket. יעצט, נאכדעם וואס ער טוט, ער שטויסט דריי מאל, איז דורך דריי מאל איז דא א פאר א behavioral change, מען האט עס established ביי א pattern of behavior דריי מאל אז ער האט יעצט געשטויסן, איז דריי מאל האט ער געטוישט זיין status פון זיין אקס וואס שטויסט נישט צו אקס וואס שטויסט יא, ווי איז זעה איך אז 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 אונז establish ן א change of pattern דריי מאל. זאגט די גמרא ס'איז נישט אמת גראדע, ווייל א שור א תם וואס האט געשטויסן דריי מאל, ווען גייט ער ווערן established אלס א מועד? ווען גייט ער צאלן נזק שלם? נישט מגופו, וויאזוי הייסט עס, מן העליה, ווען גייט ער ווען גייט ער אנהייבן צאלן נזק שלם מן העליה? ווען ער שטויסט די פערדע מאל, right? ווען ווערט ער ווען ווערט ער א שור המועד? די דריטע מאל אדער די פערדע מאל? ער האט געשטויסן דריי מאל, מען האט יעדע מאל מען establish ט און ער געשטויסן, איז ווען גייט ווען גייט ער ווען גייט זיין הלכה זיך טוישן? ווען ער שטויסט די פערדע מאל דעמאלטס גייט ער צאלן נזק שלם, אה דעמאלטס איז ער א מועד. זאגט די גמרא אויב אזוי חזקה זאל זיין די פערדע יאר, ניין לאדם. מען זאגט ס'גייט אריבער דריי יאר, ס'הייסט ס'ענדיגט זיך די דריי, דארפסטו ענדיגן, דארפסט, ניין, אבער אויב יעדע, דארפסטו ענדיגן די פערדע יאר אויך, אויב אזוי. ווייל אויב אונז establish ן אז ער ווערט א מועד די פערדע מאל, די פערדע שטויס, די פערדע, יא נאך די פערדע שטויס, נישט פאר די פערדע שטויס, דארפסט האבן די פערדע שטויס. קיצור די תירוץ איז אבער, מיין איך ס'נישט קיין תירוץ, איך האב מורא'דיג געהאט דאן צו פארשטיין די הוה אמינא, אז ס'נישט דא קיין וועג צו establish ן אז ער איז א מועד ביז ער שטויסט. דא, וואס הייסט, דארט, ער שטויסט דריי מאל, איז למאי נפקא מינה צו א שור אדער א תם אדער א מועד, ס'נישט קיין נפקא מינה בעצם. ס'איז נישט תופס קיין שום נפקא מינה צו ער איז א תם אדער א מועד, אפשר דארף מען היטן אנדערש, אבער ס'איז נישט עכט יעצט א נפקא מינה צו א תם אדער מועד ביז ער גייט שטויסן, מה שאין כן אין א פעלד איז איך קען יעצט establish ן ownership, meaning וואס די גמרא זאגט איז ביסט נישט גערעכט, אוודאי א מועד איז ער, ווען דו קענסט אים פרעגן דארף ער היינט אנטוהן א הוט אז ער איז א מועד נאך ער געשטויסן דריי מאל, ער דארף אנטוהן א נייע הוט ווייל דאס איז ער. יעצט, ס'איז ביסט גערעכט, א נפקא מינה להלכה וועט נישט זיין, במקרה, ס'איז נישט בעצם, במקרה וועט נישט זיין קיין נפקא מינה להלכה, מה שאין כן, נאכדעם איז אויב אזוי, די דריי יאר וואס איך האב געוואוינט אין די פעלד בין איך established ownership, אויב איך האב established ownership איז שוין, איז דארף איך נישט קיין פערדע יאר, ווי קומט אריין א פערדע יאר? פיין, לאמיר פשוט אוועקשטעלן די זאך, אונז, אונז, די ווארט איז אז ווי, ווי פיל מאל דארף מען שטויסן צו אוועקשטעלן א נייע א נייע חזקה צו טוישן די status איז אויב אונז גייען מיר compare ן די שטויס צו א harvest, יעדע מאל וואס איך עס א harvest געב איך א שטויס פאר יענעם, פאר די באלעבאס. יעצט יעדע מאל איך געב אים די שטויס דארף עס נעמען פון אים א reaction. אויב איך האב אים געגעבן די שטויס און ער האט מיר נישט געגעבן קיין reaction, דאס establish ט א חזקה. איין מאל, צוויי מאל, דריי מאל. כ'האב געשטויסן דריי מאל, כ'האב געגעסן דריי יאר, כ'האב געגעסן דריי harvests, ער האט גארנישט געזאגט, איז דעמאלטס דער פעלד ארויס פון זיין חזקה, איז אריין אין מיין חזקה, און איך דארף שוין נישט האבן קיין שום proof צו חוץ פון דעם, meaning דאס איז מיין proof, איך דארף שוין נישט האבן קיין אנדערע proof, נארמאל דארף איך האבן אנדערע proof, איך דארף האבן א deed, איך דארף האבן עדים, יעצט דארף איך שוין נישט האבן, פארוואס דארף איך נישט האבן, ווייל אונז assume ען אז די ownership איז אריבערגעגאנגען וועגן דו האסט דאס. דאס פיין. פרעגט די גמרא אויב אזוי אז די compare סט עס צו א אקס וואס שטויסט איז איז פארוואס דארפסטו האבן, אונז האבן געזען אז א מורא'דיגע factor פון אוועקשטעלן א חזקה איז די טענה פארוואס ביסטו אין מיין קרקע? ווייל כ'האב עס געקויפט. יעצט האסט נישט געקויפט האסט גע'גנב'עט. איז אויב ביסטו געווען דריי יאר דארפסטו נישט האבן קיין אנדערע proof. יעצט אויב דו זאגסט אבער אז די עצם וואוינען דארט, די עצם harvest ן דארט, יעדע harvest איז א שטויס, איז די עצם זאך זאל זיין גענוג. וואס דארף איך האבן? וואס דארף איך האבן א טענה בכלל? פארוואס דארף איך זאגן איך האב עס געקויפט? איך דארף נישט איך האב עס געקויפט. די עצם זיין דארט דריי יאר, דאס נעמט ארויס די פעלד פון די חזקה פון די מוכר צו די חזקה פון די לוקח. זאגט די גמרא, אלא מעתה חזקה שאינה בטענה דהויא חזקה, אלא אמר תנן פארוואס שטייט אין די משנה כל חזקה שאינה בטענה אינה חזקה? איז. meaning ווייל די גמרא יעצט פארשטייט, again די הוה אמינא'ס דא זענען שווער, איך בין זייער, איך וויל זייער שטארק זאגן, איך ווייס מענטשן האבן געלערנט אין ישיבה גייען מיך הרג'נען פאר זאגן אזא זאך, אז די גמרא דא פרעגט נישט עכט קיין קשיות, again איך זאג עס אויך נאר האלב serious, ווייל קוק אריין די ראשונים יעדע קשיא דא האט זייער דאס, אבער אסאך פון די קשיות זענען זייער שווער צו פארשטיין און גלייך, אבער מען קען עס גרינגער פארשטיין אבער די גמרא רעדט, ס'איז דא אפאר basic קשיות גייט דאך ארויפקומען און די גמרא רעדט עס אדורך מיט דיך, so meaning פארוואס איז אזוי וויכטיג א חזקה ווייל בעצם א מענטש קען טראכטן אז א חזקת שלש שנים איז א געוויסע קנין. די די חזקת שלש שנים אליין איז וואס איז מוציא פון רשות מוכר, meaning אזוי האט מען יעצט established. אזוי ווי יעדע מאל א אקס שטויסט, די עצם שטויסן איז וואס transfer ט זיין וואס טוישט זיין status, איז אויב אזוי יעדע harvest וואס איך עס טוישן מיין status, איז אויב דארף איך נישט קיין אנדערע טעם. פארוואס וואוינסטו אין דער קרקע? ווייל איך וואוין דא. That's it. דארט איז גענדיגט conversation. פארוואס וואוינסטו אין דער קרקע? ווייל איך וואוין שוין דא צען יאר. That's it, דאס איז מיין תירוץ. זאגט די גמרא דאס זאל זיין גענוג, זאגט די גמרא וואס האקסטו אין קאפ? די גאנצע ווארט פון די חזקה איז אז דו זאגסט אז דו האסט געקויפט, דו זאגסט אז דו own סט עס, יעצט איי פארוואס האסטו נישט קיין papers? זאגסטו, הער מיך אויס, איך וואוין דא לאנג גענוג אז איך דארף שוין נישט האבן קיין papers, דאס איז די נקודה, איך וואוין דא לאנג גענוג איך דארף שוין נישט האבן קיין papers. איז אבער אויב ס'פעלט די טענה אז דו האסט געקויפט, איז אויס חזקה, איז אויס אלעס, איז אויס conversation, ביסט א גנב. Meaning נישט נאר דעם, ווען דו קומסט אן אן א טענה ביסטו כמעט מודה ביסט א גנב, ווייל דו, ווען איך פרעג דיך פארוואס דו וואוינסט דא און דו זאגסט מיך ווייל איך וואוין דא, basically זאגסטו אז דו האסט קיין שום סיבה דא צו וואוינען. און דאס איז נישט די חזקה קען דאס זאגט די גמרא טעמא מאי דאמרינן דילמא כדגמר השתא וואס איז די גאנצע אויפטו פון חזקה איז אז די דריי יאר זאגט אז אונז קען מען אננעמען דיין טענה וואס דו זאגסט אז דו האסט עס באקומען ווייל דו האסט עס געקויפט אדער דו האסט באקומען אלס א מתנה אבער אי לא טענה טענה דאס נישט אנן ליתן ליה אונז זאל מיר זאגן יעצט וועגן ער איז געווען דא דריי יאר אז ער האט דא על כרחך ער האט עס געקויפט מאכט אייזן. זאג מיר מתקיף לה רב עוירא, אלא מעתה, מחאה שלא בפניו לא תהוי מחאה דומיא דשור מועד, מה שור מועד בפניו בעינן, אף הכי נמי בפניו בעינן. איז די קשיא אביסל convoluted, אבער די קשיא פרעגט די גמרא אזוי, ס'איז דא א הלכה ביי שור המועד ווי אזוי, meaning אויב אונזער template איז שור המועד, דארף מען עס compare ן צו שור המועד, די שור המועד איז דא א הלכה ווי אזוי ווערט א אקס א שור המועד, אויב ס'איז נישט גענוג אז א אקס שטויסט, שטויסן איז גארנישט, מען דארף גיין אין בית דין מיט די באלעבאס פון די אקס, און מען דארף מען דארף גיין אין בית דין און מען דארף זאגן אין front פון אים עדים אז ער האט געשטויסן איין מאל, ער האט געשטויסן א צווייטע מאל, ער האט געשטויסן א דריטע מאל, דאס דארף זיין אין front פון די באלעבאס. אויב אויב אונז גיימיר compare ן די שור המועד template צו די חזקה, איז אויב אזוי דא אויך, אונז ווייסן נישט די הלכה חזקה אזוי ווי אונז האבן פריער געשמועסט דארף נישט זיין בפניו, איך קען גיין אין בית מדרש זיך אויסרעדן אין מקווה צו אפאר מענטשן, און דאס הייסט א מחאה. מיני יענער משוגענער ער וואוינט אין א squatter, געענדיגט, אויס חזקה. אויב איז דא עדים איך האב מוחה געווען איז אויס חזקה. יעצט, פארוואס? אויב שור המועד, די חזקה איז געשאפט דורך דעם וואס איך בין וואס איך בין מעיד אין front פון די באלעבאס, און איך זאג ער האט געשטויסן איין מאל, געשטויסן צוויי מאל, געשטויסן דריי מאל, און די באלעבאס הערט עס, און און מען זאגט אים watch דיין אקס ווייל דו האסט, אונז ווארענען דיך יעצט, די process פון ווארענען דריי מאל די באלעבאס אליין, דאס איז וואס שאפט די חזקה. איז אויב אזוי דא אויך די מחאה, וואס אגב, די מחאה איז נישט וואס שטעלט אוועק א חזקה, דאס איז א גרויסע פראבלעם דא, תוס' איז מעומד אויף דעם, רשי בעצם זעט אויס וויל זיך באווארענען פון דעם, by the way, מען דארף זיך געזעגענען פון רשי, רשי גייט שטארבן נאך א האלבע עמוד, איז בעצם א גרויסע הספד, מען דארף נישט קיין גרעסערע הספד פאר רשי ווי פרובירן צו לערנען א גמרא אן רשי, אבער על כל פנים. יא יא, מען דארף נישט זיין אזוי sad, ער קומט צוריק, און אבער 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 ווי הייסט עס, די פראבלעם דא איז אז די מחאה און די עדים, די זאגן עדות פאר די באלעבאס זענען צוויי פארקערטע צוויי פארקערטע ceremonies, די מחאה איז וואס מאכט די חזקה, די I'm sorry, די די עדות איז וואס שאפט די חזקה, right? איך זאג דיך, איך זאג דיך איין מאל געשטויסן, צוויי מאל געשטויסן, דריי מאל געשטויסן, די זאגן אין front פון די באלעבאס, דאס איז וואס מאכט די חזקה, מצד שני די מחאה איז וואס צוברעכט די חזקה, right? די מחאה איז וואס זאגט אז סגייט נישט זיין קיין חזקה, די אקט פון זאגן דא זענען צוויי פארקערטע זאגן. איז וואס איז די גמרא'ס קשיא בכלל? די גמרא זאגט, אויב דו זאגסט אז מען נעמט ארויס פון א שור המועד, איז אזוי ווי ביי שור המועד ווערט די חזקה נאר געשטעלט ביי דעם וואס דו ביסט מוחה אין front פון די בעלעבאס, I'm sorry וואס דו ביסט מעיד אין front פון די בעלעבאס, איז אויב אזוי דא אויך ווען דו ווילסט צוברעכן די חזקה זאלסטו דארפן מוחה זיין אין front פון די בעלעבאס, לכאורה איז עס זייער אנדערש אבער זאגט תוס' אז אונז נעמען די template גייט מען מיטנעמען אלע אלע שטיקלעך מיט זיך. און און אויב אזוי גייען אונז זאגן אז אויב דאס וואס מען דארף זאגן דא דארף ווערן געזאגט אין front פון די מענטש, איז אויב אזוי דאס וואס מען דארף זאגן דא דארף אויך ווערן געזאגט אין front פון די מענטש. זאגט די גמרא, לאמיר זען אינעווייניג נאכאמאל מתקיף לה רב עוירא אלא מעתה מחאה שלא בפניו לא תיהוי מחאה דומיא דשור המועד, מה שור המועד בפניו בעינן, אף הכי נמי בפניו בעינן, זאגט די גמרא ניין, התם והעיד בבעליו כתיב, דארט איז דא א גזירה, דארט בעצם די function איז אז דו דארפסט זאגן פאר דעם מענטש watch דיין אקס, א שור המועד ווערט נאכדעם וואס מ'האט דריי מאל געווארענט דעם באלעבאס צו וואטשן זיין אקס, און ער האט נאכאלץ נישט געוואטשט זיין אקס, דעמאלטס ווערט ער א שור המועד. דאס איז די מושג פון א שור המועד. דא, די function פון א מחאה איז, אז אונז וויל מיר establish ן אז דו ביסט נישט געווען complacent, און דו ביסט נישט געזעצן מיט די פיס ארויף ווי איינער וואוינט אין דיין הויז. דאס איז די ווארט פון חזקה. חזקה מיינט, איינער וואוינט אין דיין הויז און דו זיצט מיט די פיס ארויף און דו טוסט גארנישט, דאס established, דאס דאס בעצם established אז דו ביסט נישט די באלעבאס, און יענער איז די באלעבאס. יעצט, די רגע וואס איך. יעצט ס'איז נישט, ס'קומט מיר נישט אריין אז איך האב נישט געוואוסט, meaning אז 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 ס'קומט מיר נישט אריין צו compare ן אז ס'דארף זיין א front פון יענעם, ווייל למאי נפקא מינה, אויב איינער וואוינט אין דיין הויז און דו you wanna get the word out, איז די מחאה, די function פון די מחאה איז אז דו ביסט unhappy, און די word איז gonna get around, און ממילא די ווארט איז אז אנקומען צו יענעם אז דו ביסט נישט happy מיט דעם, איז וואס א נפקא מינה ס'דארף זיין א front פון יענעם, דארף זיין נישט זיין א front פון יענעם, חברה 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 אית ליה, די word gets around, ס'האט א קול, און אויב אזוי איז נישטא קיין סיבה צו force ן א מענטש נישטא קיין סיבה בכלל אז עפעס זאל זיך טוישן צו זיין בפניו אדער נישט. זאגט די גמרא. רשי רשי איז מסביר אזוי, די function פון א מחאה איז אז די מחאה זאגט פאר פאר די מענטש, אזוי ווי אזוי ווי רשי וויל דא אביסל ארויס רשי וויל אפלערנען. וואס זאל יא שטימען בעסער, meaning זאל זיך ראטעווען פון תוס' קשיא, אבער רשי זאגט, אזוי ווי ביי שור המועד איז די יעדע מאל וואס איך ווארען דיך אן זאג איך דיך watch דיין אקס, איז ביי מחאה יעדע מאל וואס יענער איז מוחה זאגט ער דיך watch דיין deed, watch דיינע papers, right? וועגן דעם דארף ער אנהאלטן צו די papers יעדע מאל ער איז מוחה. איז די warning sign באקומט ער אפילו ס'איז נישט directly, דאס איז די point. זאגט די גמרא פיין. אה okay, דאס איז דאס איז געווען די צווייטע קשיא, די דריטע קשיא אויף אויב מען גייט אימפארטן די מועד שור המועד time, דאס איז געווען פערדע. יעצט לר' מאיר דאמר ריחוק נגיחותיו חייב וקירוב נגיחותיו לא כל שכן. אכלה תלתא פירי בחד יומא כגון תאנה ליהוי חזקה. זאגט די גמרא אזוי, אויב ס'איז א שור המועד, ווי לאנג נעמט פאר א שור המועד צו ווערן א שור המועד? זאגט די גמרא, לויט ר' מאיר, אויף איין, אין איין טאג אפילו, meaning אזוי, אויב ער גייט ארויס צופרי ער שטויסט, און מען קומט זאגן אין בית דין, און גייט ארויס נאכמיטאג ער שטויסט און מען קומט נאכאמאל זאגן אין בית דין, און נאך קען ער ווערן א שור המועד אין איין טאג. איז אויב אזוי, איז פארוואס קען ביי א פעלד, פארוואס קען ער נישט ווערן א מוחזק אין איין טאג? ווייל וואס גייט געשען איז אזוי, ס'איז דא א פירא וואס ווערט געצייטיגט slowly, א תאנה, איז צופרי איז דא תאנים וואס זענען גרייט צו הארוועסטן גייט מען הארוועסטן די תאנים צופרי, נאכמיטאג איז דא פירות צו הארוועסטן וועט ער הארוועסטן יענע, ביינאכט וועט ער הארוועסטן יענע, וועט ער הארוועסטן דריי פירות אין איין טאג, אזוי האט קען ער עסטעבלישן א חזקה אין איין טאג, אזוי ווי א שור המועד קען מען עסטעבלישן די די שור קען גיין פון חזקת תם צו חזקת מועד אין איין טאג, קירוב נגיחותיו דאס מיינט ער שטויסט אין א שנעלערע frequency איז דעמאלטס יעצט די so וואס די גמרא גייט ענטפערן basically איז אז אין איין טאג איז considered basically זוי ווי א אקס שטויסט דריי בהמות, א אקס שטויסט דריי אויף אמאל, דאס הייסט נישט קיין בלייבט ער א שור תם, ער קען שטויסן טויזענט אין איין מאל, ער בלייבט א שור תם, מען דארף אדורך גיין די due process, meaning ער קען דא ווען דו עסט ווען ס'איז דא כל מיני פירות וואס זענען שוין basically גרייט אויפן בוים, נאר איינס איז פונקטליך גרייט איינס איז נאכנישט פונקטליך גרייט, איז ס'איז נישט גענוג, meaning אונז קוק מיר עס אן ווי ס'איז אלץ איין גרויסע אקס, און וועגן דעם meaning דו האסט געשטויסן א bunch אקסן אויף איין טאג. אן דעם וואס זאל זיין א process, היות זענען אלע קרוב צו זיין גרייט, און ממילא דאס הייסט נישט קיין, דאס הייסט איין גרויסע harvest. זאגט די גמרא, דומיא דשור המועד, מה שור המועד בעידנא דאית ליה הא נגיחא ליתא ליה הא נגיחא, הכא נמי בעידנא דאיתא להאי פירא ליתא להאי פירא. meaning ס'דארף זיין אזוי ווי א שור המועד, אזוי ווי א שור המועד ווען ער שטויסט די אקס איז די אקס נישט דא, ווייל ווען ער שטויסט ביידע צוזאמען ווערט ער דאך נישט קיין שור המועד אפילו עס קען זיין אין איין טאג, אבער ס'קען נישט זיין אויף איין shot. דא איז עס איין shot, דא אויכעט איז דארף זיין ווען איתא להאי פירא ליתא להאי פירא. זאגט די גמרא okay, אכלה תלתא פירי בתלתא יומי כגון צלף, ס'איז דא געוויסע plants וואס ווערן ripe אין א short period of time, און ממילא איז א צלף וואס געוויסע parts ווערן ripe איין טאג נאכן צווייטן איז דאס שוין דריי אנדערע טעג, דאס שוין דריי אנדערע אקסן, איז דאס זאל מען קענען באקומען חזקה אין דריי טעג? זאגט די גמרא ניין, התם פירא מיהא איתיה ומיגמר הוא דקא גמר ואזיל. די גמרא דארט אויכעט, דארט איז עס, ס'הייסט איין harvest, ווייל די פירות איז שוין basically געענדיגט, ס'גייט נאר נעמען א משהו לענגער, אבער ס'איז בעצם פארטיג, ס'איז relatively געענדיגט, און ממילא איז עס נאך איין שטויס, ס'איז איין harvest. זאגט די גמרא אכלה תלתא פירי בתלתין יומין, ער געסן דריי פירות אין א plant וואס ווערט גרייט אין דרייסיג טעג, כגון אספסתא, אספסתא ווערט גרייט אין דרייסיג טעג, ליהוי חזקה. זאגט די גמרא, זאגט די גמרא, היכי דמי, דקדיח ואכלה דקדיח ואכלה התם משמט הוא דקא שמיט ואכיל. ווי אזוי קען מען עסן אספסתא אין דרייסיג טעג? אז ס'וואקסט אביסל, לאמיר זאגן ס'איז berries אדער עפעס, ס'וואקסט אביסל מ'נעמט, ס'וואקסט אביסל מ'נעמט, ס'וואקסט אביסל מ'נעמט. meaning דו ווארטסט נישט ביז די גאנצע bush זאל ווערן פול מיט berries, און נאכדעם גייסטו עס הארוועסטן. basically דו גייסט הארוועסטן יעדע פאר טעג וואס איז שוין גרייט געווארן. again, דאס איז נישט קיין harvest. א harvest מיינט ווען דער בוים וואקסט זיין full potential און נאכדעם נעמסטו א harvest. יעצט אז יעדע עפל גייט אראפ קומען פון די בוים גייסטו עס גלייך אראפכאפן, קענסטו נישט, נישט אזוי ווערט established א harvest, נישט דאס מיינט א harvest. און ממילא אז פאסטן אין דרייסיג טעג אז יעדע צען טעג גייסטו אראפנעמען וואס איז געקומען, דאס איז שמט ואכל, דאס איז גענומען, דאס איז נישט געהארוועסט ווי א מענטש, און ממילא דאס איז נישט געשטויסן נאכאמאל, ס'איז איין גרויסע, ס'איז נישט דריי מאל געשטויסן, ס'איז איין שטויס. זאגט די גמרא, okay, אכלה תלתא פירי בתלתא ירחי, כגון אספסתא, יעצט אספ, וואס איז אספסתא וואקסט שנעל, אזוי ווי מ'האט יעצט געזען, אז אספסתא וואקסט אין דרייסיג טעג, so יעדע צען טעג שניידט ער, דא, so זאגט די גמרא no problem, איך געב דיך א חודש פאר די אספסתא, געב, איך געב עס א חודש, די אספסתא ווערט פול מיט berries, איך נעם אראפ אלע berries. א חודש שפעטער נאכאמאל, א חודש שפעטער נאכאמאל. דא איז דא דריי פולע גראבע harvest, די פירות זענען נישט דא געווען פריער, ס'איז נישט די זעלבע פירות זענען געווארן מער ripe, ס'איז נישט שמט ואכל, ס'האט נישט די אלע אנדערע problems וואס מ'האט געהאט ביז יעצט, דאס איז דריי מאל איז געווארן פול, דריי מאל וואס מ'האט אים געהארוועסט, איז אויב אזוי זאל ער זיין א, יעדע מאל איז א שטויס איז יעדע מאל א חזקה. איז אויב אזוי זאל מען קענען מאכן א חזקה אין דריי חדשים. זאגט די גמרא ביסט גערעכט. זאגט די גמרא מאן הולכי אישי, ווער זאגט די ווארט פון צושטעלן חזקה צו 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 חזקת הבתים? והשדות, ווער שטעלט צו חזקה צו שור, שור המועד, זאגט די גמרא, רבי ישמעאל, רבי ישמעאל איז דאס, און וועלכע רבי ישמעאל איז איז און רבי ישמעאל הכי נמי, און טאקע אזוי איז זיין הלכה באספסתות אין דעם דריי חדשים דתנן אין אונזער משנה שטייט רבי ישמעאל אומר מועד רבי משדה הלכה אבער בשדה אילן קנס את תבואתו ומסק את זיתו וקנס את קצו הרי אלו ג' שנים אין הכי נמי לויט רבי ישמעאל דריי harvest אויב דו האסט olives און grapes און figs איז דעמאלטס קענסטו האבן א חזקה אין א האלבע יאר, יא אזוי זאגט רבי ישמעאל בפירוש אין אונזער משנה, ווייל רבי ישמעאל זאגט די ווארט גופא אז די גאנצע ענין פון א חזקה איז אז יעדע מאל דו עסט און נעמסט נישט ארויס קיין reaction פון אים האסטו אים געשטויסן און ער האט נישט מוחה געווען איז דעמאלטס דאס שטעלט אוועק די חזקה אז די ownership גייט אריבער, meaning דער. די ownership גייט אריבער אז אונז assume ען אז דו ביסט די current owner, יא דאס איז די ווארט, ווייל אין מטלטלין האט מען דאך געזאגט קענסט עס האלטן, וויאזוי האלטסטו א קרקע בעצם? דו האלטסט א קרקע מיט דעם אז דו ביסט געווען דא דריי יאר און דו האסט געגעסן און יענער האט נישט reacted, יעצט דארפסטו שוין נישט האבן קיין papers עס צו prove ן. איז איז. פארשטייט זיך דאס אלץ מיט א טענה, אזוי ווי מ'האט געזען א מינוט צוריק. על כל פנים דאס איז רבי ישמעאל, דער וואס שטעלט צו צו מיר דאס איז רבי ישמעאל, רבי ישמעאל האט טאקע געהאלטן אז אספסתא אין דריי חדשים איז א חזקה, ווייל ס'איז געווארן פול, ס'איז גוט, ס'איז אלע פירות, ס'איז א full harvest, און אויב אזוי וועט עס טאקע זיין גוט. וואס מיינט ער הייליגע משנה? דאס איז זיין דריי יאר. יא meaning. דאס דאס איז זיין דריי יאר. מיט דאס איז וואס רבי ישמעאל זאגט. חסר אבער משנה שנים, דריי יאר קען זיין אן האלבע יאר, דריי יאר, דריי harvest. זאגט די רבנן מאי, פיין דאס איז לויט רבי ישמעאל. אבער לויט די רבנן פון ווי לערנט מען ארויס חזקה? לויט די רבנן קען מען נישט ארויסלערנען פון שור המועד ווייל לויט די רבנן וואס זאגן עס דארף זיין דריי גאנצע יאר איז דעמאלטס איז אויב אזוי איז די רבנן זאגן נישט ווי רבי ישמעאל אז דריי harvest אין א יאר איז גענוג, די רבנן האלטן אז דו דארפסט האבן דריי גאנצע יאר, איז אויב אזוי זיי קענען נישט לערנען פון שור המועד ווייל שור המועד זאגט ער געשטויסן דריי מאל איז אויב ווערט ער א מועד, דא ווען דו זאגסט אז אפילו ער שטויסט דריי מאל ווערט ער נישט קיין מועד ווייל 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 דארף זיין דריי גאנצע יאר, איז אויב אזוי לויט די רבנן וואס איז די קאנצעפט פון ווי ווייס איך חזקה? זאגט די גמרא, רב יוסף קרא כתיב שדות בכסף יקנו וכתוב בספר חתום, די אייבערשטער זאגט פאר ירמי' אין די צענטע יאר פון צדקיהו המלך'ס reign, זאגט די אייבערשטער פאר ירמי' גיי קויף א קרקע און שרייב עס אראפ און שרייב א שטר און האלט די שטר, ווייל איין טאג גייט מען דארפן ווייל מען גייט גיין אין גלות און whatever און איין טאג גייט מען צוריק קומען פון גלות, פיין. איז פארוואס דארף ער האלטן א שטר? ער דארף האלטן א שטר ווייל די גלות גייט זיין א יאר שפעטער, עס קומט אויס דא דא צוויי יאר, זעסט אז צוויי יאר דארף מען אנהאלטן א שטר, right? צוויי צוויי יאר דארף מען האבן א שטר, ווייל די יאר איז די צענטע יאר, די עלעפטע יאר איז די חורבן, איז צוויי יאר דארף מען האלטן שטר, מער פון צוויי יאר, אויב ס'איז דא חזקה, איז דעמאלטס איז שוין האסט די קרקע פאר דריי יאר, דעמאלטס דארף מען נישט האבן קיין שטר. און וואס זעט מען דא? meaning אזוי, די יאר מיט next יאר דארף מען האבן א שטר, וכתוב בספר וחתום ועוד עדים, דו דארפסט האבן א שטר, דו דארפסט האבן א deed, אזוי זאגט די אייבערשטער פאר ירמי' אז דו דארפסט האבן א deed אויף די קרקע, פארוואס דארף ער האבן א deed? ווייל ער גייט נאר זיין דא פאר צוויי יאר, אבער אויב ער וואלט ווען דא געווען א דריטע יאר, וואלט ער שוין נישט געדארפט קיין שטר, פארוואס דארף ער נישט קיין שטר? ווייל נאך דריי יאר דארף ער נישט האבן קיין שטר, ווייל דעמאלטס איז שוין דא א חזקה. שהרי הנביא עומד בעשר ומזהיר על אחד עשר, אז דעמאלטס גייט זיין די גלות, און אויב אזוי דאס איז צוויי יאר וועגן דעם דארף מען האבן א שטר, אבער נאכדעם גייט שוין, אבער אויב ס'וואלט געווען דריי יאר וואלט ער נישט געדארפט האבן א שטר, זאגט אביי, I'm sorry, אמר ליה אביי, דילמא התם עצה טובה קמשמע לן, שרייב א שטר, פארוואס זאלסטו שרייבן א שטר, ווייל ס'איז א גוטע זאך צו האבן א deed, יא האסט דאך א מורא'דיגע זאך צו האבן א deed, שרייב עס, כולי עלמא מודה ס'איז א גוטע זאך, קענסט האבן חזקה פון דא ביזן הימל, גארנישט איז נישט בעסער ווי א deed, איז אויב אזוי שרייב א קרקע. שרייב א שטר, איז א עצה טובה קמשמע לן, עס ליגט דאך ביי ראיה, דאי לא תהא הכי, בנו בתים ושבו ונטעו גנות ואכלו את פריין, ער זאגט מען זאל בויען הייזער, מען זאל איינפלאנצן וויינגערטנער, נו, מאי קאמר, וואס דארט איז אויך עפעס האט מיט דין חזקה, אלא עצה טובה קמשמע לן, הכא נמי עצה טובה קמשמע לן, תדע נאך א ראיה, וואס איז די נעקסטע זאך וואס שטייט ונתתם בכלי חרס למען ימים רבים, לייג אריין די שטרות אין א כלי חרס אזוי זאל בלייבן אסאך יאר, איז אויב אזוי וואס איז דאס, דאס איז דאך אוודאי עצה טובה קמשמע לן. איז אויב אזוי לויט די רבנן וואס איז די ווארט פון חזקה? again, די פסוק אין ירמי' העלפט אונז נישט ארויס, און עס קען מען נישט נוצן שור המועד ווייל שור המועד וואלט implied אז דא חזקה פון דריי harvest, נישט דריי יאר, איז אויב אזוי ווי וואס איז די ווארט לויט די רבנן וואס זאגן אז מען דארף האבן חזקה מיום ליום און harvest איז נישט גענוג? אלא אמר רבא רישתא קמייתא מחיל איניש, תרתי מחיל, תלת לא מחיל. ס'דא א גבול וויפיל א מענטש זעט איינער וואוינען אין זיין קרקע און ער זאגט גארנישט. איין יאר וועל איך זאגן, פיין, האט רחמנות אויף דיך. צוויי אפשר. דריי יאר איז האבן חזל געמאכט א אומדנא אז דריי יאר זעט א מענטש נישט ווי איינער נעמט און עסט זיין קרקע און נוצט זיין זאכן און וואוינט אין זיין הויז און ער זאגט גארנישט און ממילא מיט דעם וואס דו ביסט געווען שטיל דריי יאר איז גענוג אז דו האסט געטוישט בעצם די status פון דער קרקע ווייל דו ביסט געווען שטיל דריי יאר און ממילא ווען דו ווען איך זאג אז איך האב עס געקויפט און דו פרעגסט מיך ווי די שטר דארף איך שוין נישט האבן קיין proof. אמר ליה אביי. די שאלה איז ביז ווי מ'זאל גיין. אמר ליה אביי, אלא מעתה כי הדרא ארעא, תהדר לבר מפירי. בעיסיקלי, די הלכה איז אויב איינער וואוינט אין א צווייטנס קרקע, און מען פראווט אז ער איז נישט די באלעבאס, אוי, okay, נישט געקומען אין מ'דארף זאגן סליחות היינט. okay לאמיר גיין. איז אויב אויב איינער וואוינט אין א קרקע און און איך prove אז ער איז נישט די באלעבאס, איז דעמאלטס איז ביסטו געווען א גנב, ביסט געווען א גנב האסט געגעסן דא הונדערט טויזנט דאלער ווערט פון פירות, צאל מיך. פארוואס? אויב די ערשטע צוויי יאר איז געווען דא א מחילה, א מחילה איז איז אויס, דו האסט מיך געזען עסן, האסט מיך מוחל געווען דארף איך דיך נישט צאלן. אלא אמר רב נחמן הדרא ארעא והדר פירי, מ'דארף צאלן די פירות אויך, אלא אמר רבא ניין. שעתא קמייתא לא קפיד ער נישט, נישט מוחל געווען, ער איז נישט מקפיד, תרתי לא קפיד, תלת קפיד, ער איז נישט מוחל, אבער אבער ער איז מקפיד. נאך דריי יאר איז ער מקפיד ממילא גייט ער זאגן עפעס, און אויב ער האט נישט געטון ביז דריי יאר איז דאס א ראיה אויף זיין זייט. אמר ליה אביי אלא מעתה כגון הני דבי בר אלישיב דקפדי אפילו אמאן דחליף אמצרא דידי הכי נמי דלאלתר הויא חזקה. זאג מיר אויב אזוי לויט דעם איינער וואס איז מקפיד אז מען גייט ארויף אויף זיין lawn זיין front lawn איז אויב אזוי ווען דו גייסט אויף זיין front lawn און ער איז נישט געבילט ווי א הונט איז אויב אזוי איז basically וואס ער האט געטון יעצט איז ער האט מודה געווען אז ס'איז דיינס איז ביי אזא מענטש איז זיין חזקה ביי א טאג זאג מיר דאס קען נישט זיין, וכי תימא הכי נמי אם כן נתת דבריך לשיעורין. דו קענסט נישט נישט דו קענסט נישט מאכן מצד די institution אז יעדע מענטש זאל האבן א אנדערע חזקה, עס דארף זיין איין חזקה, די ווארט קען נישט זיין קפידה ווייל ס'דא צופיל מענטשן וואס זענען נישט מקפיד וואס זענען זייער קפידות ארבעטן אנדערש, אלא אמר רבא ניין, שעתא קמייתא מזהר אינשי בשטרי, תרתי ותלת מזהר, טפי לא מזהר. אמר אביי אלא מעתה מחאה שלא בפניו לא תהוי מחאה, דאמר ליה אי מחית באפאי הוה מזדהרנא בשטרי, דאמר ליה חברי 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 זאגט ער אזוי, איז געטוישט. נאר די ווארט דא ווענדט זיך, ס'איז געקניפט און געבינדן מיט די שטר. די שאלה איז, דו פארוואס וואוינסטו אין מיין אין מיין פעלד? זאגסטו ווייל כ'האב עס געקויפט. גיב מיך א שטר. דאס איז א ריזיגע פראבלעם. פארוואס האסטו נישט קיין title קיין deed? פארוואס האסטו עס נישט? so זאגסטו מיך אז כ'האב עס פארלוירן. האסט פארלוירן א וואך שפעטער? א מענטש פארלירט נישט א שטר א וואך שפעטער. ביסט א ליגנער. האסט פארלוירן א יאר שפעטער, צוויי יאר שפעטער, ביז דריי יאר, assume מען איז א מענטש קען אנהאלטן א שטר. meaning again, דאס האט אסאך צוטון מיט די קאנצעפט פון פריער. יעדער איז מודה א מענטש פארלירט נישט א שטר נאך א טאג. יעדער מענטש assume ט אויך אז אכציג יאר דארף מען נישט האבן, ווי די cut off line. דריי יאר זאג איך אז דעמאלטס ווען דו זאגסט מיך צוריק אז דו האסט נישט קיין שטר איז שוין דעמאלטס איז שוין נישט קיין ריעותא. די ערשטע דריי יאר ווען דו זאגסט דו האסט נישט קיין שטר ביסטו א ליגנער. נישט דא אזא זאך, א מענטש האלט אן ווייל ער ווייסט אז דא איז געווען א previous owner און מען גייט האבן צוטון מיט אים, האלט ער אן די deed, ער האלט אן די שטר, יעצט דו האסט פארלוירן די שטר איז א גרויסע פראבלעם, ווי לאנג איז עס א פראבלעם to the extent אז איך גיי זאגן דו ביסט א ליגענער? די פראבלעם איז דריי יאר, נאך דריי יאר האסט שוין נישט די פראבלעם ממילא גייט מען דיך גלייבן, אויב אזוי זאגט ער דארף א מחאה זיין בפניו פרעגט די גמרא, ווייל ווען דו ביסט מוחה בפני וואלט איך געוויסט איך דארף זיין careful מיט די שטר, זאג מיר די זעלבע זאך ווי פריער, איך דארף נישט כדי דו זאלסט הערן אז איך בין uncomfortable מיט דעם אז דו וואוינסט אין מיין הויז, איז גענוג איך מאך א מחאה anyway וואלסטו שוין געהערט די message אז איך מאך noise, חברה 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 איז די מענטשן הערן און ממילא דארף עס נישט זיין בפניו, די message גייט אנקומען אן דעם, און אויב אזוי איז גייט ער וויסן אנצוהאלטן די שטר.